Manibabuliseni ngale njikalanga ebantwini ngolusuku langa namhlanje ngomgqibelo. Manibabulisa abantu ngoba kaloku ndanditshilo ndithetha okokoko ke loo nto into yokuthi mna ndingulaa mama ubulisayo. Namhlanje ndizama ukwazisa nje abantu into yokuba bendimkhumbule kakhulu unyana wam ngale mina namhlanje ngalona umgqibelo. In fact ke ndisoloko ndimkhumbula ngoba ke kubuhlungu xa ngumzali ukuluza umntana kakhulu. Ayonto ilula leyo. Xa uluze umntwana wakho xa ungumzali kuzoko kufuneka ukuba iingcinga zakho zibe zezomntu oneengcinga ezijulileyo kakhulu. Kufuneka xa ngumzali uluze umntana ulumkele uluzo bakho ubomi ushiye abanye, ngoba ukuluza umntwana akuyondlwane yanetha. Ukuluza umntwana akuyonto nje encinci ocinga uba fana uba wena ungayifanisa nayo nantoni na. Kubuhlungu uluza umntwana. Kunjanje kumna andifuni nokuxoka, andiye nditsho ebantwini abakwaziyo ukwenza izinto ezibuhlungu njengobulala uba mabangabulali. Hayi, andinako wathi uyithetha loo nto ebantwini abakwaziyo ubulala. Andikwazi ukuthi ebantwini mna abamsulwa ndithi mabangambulali umntu ongekho msulwa. Ayikokwam ukwenza oko. Ngoba ndafunda into apha ebomini into yokuthi abantu bamsulwa abantu. Yiloo nto abantu bebabulala kangaka abanye abantu. Yinto yoba bathi besozibhenca bazijonge bona abantu bafike bemsulwa kakhulu abanye abantu. Qha into endinoyithetha yethi kuthi thina bazali masomeleleni. Masomeleleni. Kunjanjoku uthi apha ekomeleleni kwakho uthi noba uhamba ethunzini lokufa akayoyika bubi yena. Uzinike nje loo mazwi athi noba yena selehamba ethunzini lokufa akayoyika bubi yena, ngoba yona inkosi yakhe iyobe seyimkhaphezela. Ayinamsebenzi into yobulala umntu xa uyicinga njalo uba inamsebenzi, kodwa inawo wona umsebenzi. Xa uyicinga into yoba yona into yobulala umntu ayinomsebenzi, unjanje noba uligqwirha noba uyintoni na noba undawoni na, inawo wona umsebenzi yona. Nawo umsebenzi yona into yobulala umntu. Ngoba mna ndiyawazi amazwi athi ungakwenza konke emntwini. Ungakwenza konke emntwini kodwa hayi wona umphefumlo. Ikhona indawo etshoyo ethi ungayenza yonke yona into othanda uyenza emntwini. Yonke. Kodwa ulumkele wona umphefumlo wam. Lilonke laa ndawo yindawo echaza uba noba umntu angandidandathekisa okanye mna ndimdandathekise laa mntu ndimenze ebuhlungu kangakanani, kodwa as long as uba umphefumlo wakho usekhona liba khona ithemba loba unako ukutshintsha. Yiyo laa nto laa ndawo ithi xa ithetha ithi konke kona ungakwenza, hayi uzonelise shem kangangoko entliziyweni yakho ukwenza into oyenzayo emntwini, kodwa hayi umphefumlo wam. Ayiwanda ke ubaxabelela abantu emathuneni ngenxa yakho.
inoba wena kule ndawo uhleli kuyo uva njani? Inoba uyonwaba, angeke ndikwazi nolala ubuthongo ndibulela umntu. Kungasandihambe endleleni, andifuni nogxoka. Yena ngababulala abantu, hayi angababulala, hayi mna. Kungasandihambe endleleni. Ungakwenza konke emntwini kodwa hayi umphefumlo wam. Soze singankentezi isikhalo somntu kwezi ndlebeni bube mntu. Soze. Ube besehla inyembezi ngela xesha, soze inyembezi zakhe zingafiki kuwe. Ungakwenza konke kodwa hayi umphefumlo.